Shalom amanginang. Horas marihita, ta mulai ma ibadata, ta buka maedeta, sian buku ede nomor 17 ayat sada sahat rodi ayat 3.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit doho tanaon. Amen. Halomohon Jehovah, jadi dilehon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima. Say marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon na denggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jaladang tagamon tadi konon na akana niasian na. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, jala para siroha na sumurung. Dipangido roham na yang mangolu jala martua hami sogot. Nung ngaragam dalan na dibahen ho manungguli rohanami. Asa hutan dahami ho hatuaon sogot. Dibaheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido sian ho. Sailehon matondim na badia itu hami. Asa porse hami diholong ni roham di hami. Say hutangihon hami masoaram. Na mangopoy hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhang uluan. Na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buke de nomor 187 ayat sada dohot ayat 2. Hallelujah.
Patik ni debata dihita di minggu sadarion, dibuat dosian Jakobus 4 ayat 10. Hujaha hamima, paserep hamuma rohamuna maradopon Tuhani, dungi patimboon nama hamu. Selak naik, paserep hamuma rohamuna maradopon Tuhani, dungi patimboon nama hamu. Martangi yang mahita mangidogogo lahu mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Maredehita sian buku de nomor 182 ayat sada sahat rodi ayat 2. Potima dosata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa na sana adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahuhulami marhite-hite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami na soture, ro di pangalosyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudohan hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai natarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni i, asima roham di hami, ale debata nami, perdenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhut na. Jala suru maton di porbadia tu roha nami be. Asa terbahin hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhang uluan na sorasuda. Na pinarbaga-bagami di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabaga-baga taringot tu hasasaan ni dosa. Songon sitong na mangulu aunin na Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumangihon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Marede mahita sian buke de nomor 712 ayat sada sahat rodi ayat 2. Tabege mahata ni debata turpuk ni ari mingguon ima natar surat sian Lukas 10 ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu. Tajahama margati soring. Laos didok ibana ma tu sesean nai adong masada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik ma tu ibana di paswasehon juara bagasi artana. Gabe di jo ma ibana ninna mamando ibana. Di dia doi na huwege taringot tuho paturuhon ma paretongan ni hal juara mi. Aidang tarbaen hobel leat ni juara bagas. Jadi marhusari ma juara bagasi. Dia nama bahenokku ay buaton ni tuaki namasian au hajo arauki mamakur dangadong guguku manehenehe maila au on matahe si bahenokku di rohaku asa dijakon nasida au tuja bunda sida ia dumpai ijur au sian hajo arauki. Jadi sasadama di jauh na nasa parsingiran ni induk nai tujolona di dokma tuna perjolo roi sadia sigararonmu tutuata alusna 100 gusi minyak gabe nama mandok ibana alak masuratmi dungi bul maho manuraton hatop 50. Tuna asing muse di dok Yeho sadia do sigararon mi 100 tuhuhan eme gabe di dok tu ibana alap ma surat mi dungi suraton ma 80. Jadi dipuji namorai ma juara bagas nageduki ala bisuk pambayanan nai ayu bisuk do anak ni portibion asa anak hati loni mangakupi dongan nasaroha. Aupe hudok ma dihamu
Lului hamu ma di hamu ale-ale mar hite-hite mammon nagiduki. Asai dung sudai gabe dijakkon mahamu tu bagasan akka payanan sugut. Ia haposan halak dinau motik, haposan maibana nang dinagodang. Yang go gedu ibana dinau motik, gedu mah dinagodang. Asamoloso haposan hamu mangarado ti mammon nageduki, ise maatong pasahaton tu hamu artana tutui. Jala moloso haposan taringo tu ugasan na dilan, ise maolo mangalehon tuhamu na tuhamu hian. Dang hauluan sada anak somang dua iduk. So sai hasomanan na do nasada. Haholongan na do nasada nari. Hobaran na do nasada. Toisan na do nasada nari. Dang hauluan hamu debata rap dohot mammoni. Songoni masahat na. Martua ma akan natumangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amen. Kor ina marpelus.
Maredehita sian buke de nomor 476 ayat sada taba ayat tulu. Taha tidakon maha taha porseaoni songon na ni ha tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit to tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinumuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia andoran sohaubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disi mai bana pemamulak sogo tanoon manguhumi alak na mangulu dohot na mate au porsea ditonde porbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia dohot dihasan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot dihangoluan na sudah. Amin. Kor punguan ama.
titing dohot tangian pangodianon na dibionni inang situa boru sianipar. Salam. Nuaing perjelasami mawar tajemat di minggu tasadarion ima tanggal 10 September 2022. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-14 setelah Trinitatis. Topik khotbah, Tuhan menegakkan orang yang hina. Dipatibul debatado akana dangol. Yang kedua, berita anak lahir. Pada hari Rabu 7 September 2022, Tuhan telah mengaruniakan seorang anak laki-laki kepada keluarga Bapak Benri Parhorasan Manurung dan Ibu Mei Rukun Lamtio Sari Boru Hutasoit, registrasi KK 0261, sektor Galilea, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Yang ketiga, berita duka. Pada hari Jumat 16 September 2022 telah meninggal dunia Ibu Tiorana Hutagalung Opunova Boru, orang tua dari keluarga Bapak Ramoti Paripurna Situmpul, Ibu Riama Aruan, registrasi KK 0197, sektor Galilea, dan keluarga Bapak Hudson Siregar, Ibu Adri Mirna Marlince Situmpul, registrasi KK 0243, sektor Jerusalem, tutup usia 87 tahun. Pemakaman dilakukan di Bona Pasugit. Marilah kita doakan agar seluruh keluarga yang ditinggalkan mendapat penghiburan dari Tuhan. Yang keempat, anggota jemaat baru. Mulai hari ini Minggu 18 September 2022 telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Balikpapan baru, yaitu keluarga Bapak Surya Manto Saragi dan Ibu Nurmina Silaen, pindah dari GKPS Simpang Hinalang, Resort Hinalang. Alamat sekarang Perum PMIP Blok E1, registrasi KK 0349, masuk sektor Bethlehem. Kiranya keluarga menjadi anggota jemaat yang aktif di gereja kita. Apabila keluarga tersebut ada, kami mohon berdiri di tempat. Terima kasih. 5. Pertukaran mimbar. Pada hari ini, Minggu 18 September 2022, diadakan pertukaran pelayanan khotbah sedistrik 27 Borneo. Pelayan khotbah di gereja kita pada ibadah pagi yaitu Ibu Bibel Pro Megawati Pangaribuan dari HKBP Banjarmasin. Dan ibadah siang yaitu Bapak Pendeta Ebenezer Simanjuntak dari HKBP Tarakan. Serta di HKBP Pos Pelayanan Handil yaitu Bapak Pendeta Freddy Simaremare dari HKBP Samarinda Seberang. Kami mengucapkan terima kasih atas pelayanan ibadah minggu ini. Pendeta Resort HKBP Balikpapan Baru yaitu Bapak Pendeta Gustaf David Hutagaol melayani di HKBP Bontang, dan Bapak Pendeta Krisman Madalu
melayani di HKBP Samarinda Seberang. Dalam ibadah hari ini kita akan mengumpulkan persembahan khusus menggunakan amplop merah untuk biaya operasional HKBP Distrik 27 Borneo. Marilah kita doakan program pertukaran pelayanan khotbah sedistrik tersebut. Yang keenam, lomba paduan suara dan vokal grup. Hari ini Minggu 18 September 2022, setelah ibadah pagi dan siang, remaja Naposo HKBP Balikpapan Baru akan mengadakan basar dan parkir untuk pencarian dana kegiatan lomba paduan suara yang diselenggarakan oleh Panitia Hari Ulang Tahun Gerejawi GPIB Bukit Banuas Balikpapan pada tanggal 5 dan 6 November yang akan datang. Marilah kita mendukung kegiatan tersebut. Yang ketujuh, Panitia Tahun Kesehatian HKBP Balikpapan Baru. Pesta puncak Tahun Kesehatian akan dilaksanakan pada hari Minggu 2 Oktober 2022. Ibadah Minggu akan dilaksanakan 1 kali saja, masuk pukul 9 WITA. Setelah ibadah Minggu akan dilanjutkan dengan perayaan Tahun Kesehatian, yaitu makan bersama, tortor setiap sektor, sekolah minggu, remaja Naposo Bulung, dan lain-lain. Pada minggu tersebut, kita akan mengumpulkan persembahan khusus menggunakan amplop merah untuk mendukung panitia Tahun Kesehatian. Parhalado dan panitia Tahun Kesehatian juga mengajak seluruh anggota jemaat maupun simpatisan HKBP Balikpapan Baru agar dapat berpartisipasi baik melalui persembahan natura, kebutuhan pesta, atau ucapan syukur untuk biaya pesta puncak tersebut. Adapun biaya yang dibutuhkan diantaranya biaya konsumsi sebesar 18.700.000 rupiah, biaya perlengkapan sebesar 14.940.000 rupiah, dan biaya hiburan sebesar 5.900.000 rupiah. Rincian anggaran biaya dan daftar pemberian persembahan natura, ucapan syukur, biaya pesta puncak Tahun Kesehatian terlampir di Warta Keuangan. Persembahan natura berupa barang dapat diantar ke kantor gereja pada jam kerja, dan ucapan syukur untuk biaya pesta dapat diberikan kepada panitia Tahun Kesehatian atau bendahara atau ke kantor gereja. B. Formulir janji iman dapat diisi dan dikembalikan kepada parhalado, panitia Tahun Kesehatian atau ke kantor gereja pada hari kerja Senin hingga Sabtu pukul 9 hingga 16 WITA. Daftar anggota jemaat simpatisan yang telah memberikan janji iman Tahun Kesehatian terlampir di Warta Keuangan. Yang berikutnya ibadah pertanyaan sektor. Pada hari Selasa 20 September 2022 di sektor Bethlehem bertempat di rumah keluarga Bapak
Halomoan Pasaribu dan Ibu Casi Arlin Huta Barat. Alamat Jalan Strat 3 RT 28 nomor 57 Kampung Timur. Yang kedua, pada hari Rabu 21 September 2022 di sektor Jerusalem, bertempat di rumah keluarga Bapak Joni Nababan dan Ibu Masniari Buru Parapat. Alamat Jalan Senayan RT 81 nomor 39. Seluruh anggota jemaat sektor Bethlehem dan Jerusalem diundang untuk menghadirinya. Panitia Tahun Kesehatan Distrik, Festival Kor Ama dan pertandingan catur beregu akan dilaksanakan pada hari Sabtu 26 November 2022 bertempat di HKBP Balikpapan. HKBP Balikpapan baru akan mengutus kontingen untuk mengikuti festival kor dan catur beregu tersebut. Petunjuk pelaksanaan festival Kor Ama dan lomba catur beregu terlampir di warta jemaat. Ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Huria mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan kepada seluruh anggota jemaat yang merayakan minggu ini 18 September hingga 24 September 2022. Firman Tuhan berkata, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Tertulis dalam Mazmur 90 ayatnya yang ke-12. Sinode Godang HKBP, Retreat Paropuan HKBP Distrik 27 Borneo, pendaftaran katekisasi CD, persembahan bulan atau persepuluhan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, protokol kesehatan 7M, warta keuangan Huria dan pembangunan panitia tahun kesehatan serta tim diakonia dapat dibaca di grup WA HKBP Balikpapan Baru dan sektor atau link database HKBP Balikpapan Baru. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jahuba amanami namarha bangsa di benua Gijang. Di sondo hami saluhut nasude ruas ni huriam. Maka mula tehon dinggan di basam doa sini roham nagudangi. Na pinasahatmu di hami. Didongani hodo akka pamuji-mujion nami. Marhite parmingguon nami sian nasugutan sahat rodi Arianon. Say tangihon ma Tuhan akka tangyang nami. Nang tarlumubi hatam na badiyay. Sa tokinari na yung pasahaton ni naposom di hami. Nagabibohal ni partod diyon nami. Pasu-pasu masa luhut hami, marhite parminggon nami Tuhan. Pasu-pasu ma diaka kegiatan ni huriam, ima festival Kor Ama, dohot paduan suara remaja dohot naposo, suang songoni di 2 minggu naneng roon, patupaon ni huriam do pesta puncak tahun kesehatan. Pasada maroha nami dohot pikiran nami sude ruas dohot parhalado, jala pargugui hami, aka panitia
na ikut ambil bagian di akka kegiatan ini. Dongani manasida Tuhan, unang loas nasida mangasahon gugu, dohot mangasahon habis taran. Alay naing masude marsada di bagasan dos ni roha mangulahoni, jala dengan mardalan saguru tulomo ni roham Tuhan. Pasu-pasu mahuriam diaka ulau rumah tangga dohot akka parianak konon homa mandongani jala mangaramoti sude ruasmi suang songoni ruasmi na di bagasan parsahiton dijabu nang di rumah sakit sailehon matuhan gugu jala pasu-pasu maaka ubat manang si panganon asa marhite-hitei Tuhan tanggal nasa akka sahit sian pamatang nasida jala malum pasu-pasu masude hami parhalado ni huriam asa margugu jala marbisuk hami mangulahon tohonan na pinasatmi asa marhite-hitei Tuhan dengan huula hami diakka pelayanan nami di tonga-tonga ni huriamon jala marsangap ma guarmu pasu-pasu ma sedistrik 27 Borneo di bagasan minggu yang mengadakan pertukaran mimbar dengan setia dongani ma setiap naposom Tuhan laho pasahaton berita nauli di hami di sude huriami pasu-pasu ma kota nami kota Borneo balik papanon pasu-pasu manang akka pamaretta nami pemimpin nami sian wali kota sahat tu tingkat RT parbisuhi manasida Tuhan jala pakke manasida gabe ula-ulam diaka kepemimpinan nasida di kota namion atau ngali Tuhan hupasahat hami ma tangiang dohot pangiduan namion tuho mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulu jala si hokop pami. Amin. Papungupelean Tuhuria pembangunan pusat Uhuk Mahita Marede sian bukede nomor 123 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Amen.
Kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Adorakso marsaur hita dohot hata nitu hata. Tinggado tong jumulo patadahonot tod diri niba secara langsung. Ati pemungkin nung ngatabigi nak kaning sian titing. Alani pinabotohom majo secara singkat panadaw taringot tu hamisa diri. Yang gau songon natabigi dititingi ima padita manager si majutak boru nirajai na walapami boru siagian jala dana dihami naong pinalmehon itu hatta sapasang mak bawa may siakangan alay kalas 2 SMP dope mulo siya nakasangkatan ni benyan ngaikon mahasiswa yang go yanak ko siakangan alay ipe partodinga tonggoni hamolati honi jadi yang go pakubaisun nami songon nok tabigi manang tabotora di HKBP Resok Tarakam. Jadi memang adong do dak pigen ya nate niingot ruas di huriat tadi hakai balik papa baruon nauk tinad dahian nate. Aku boto mang nomor minggu sonari noni nate. Adong gotong mantan sian HKBP Tarakakian. Jala adong mang napiga kamaro paning utinad dahian termasuk sian pungwan nama pe nate. Jadi memang binikin aking makatatay paning satokin di konsistori rapdohot akaparhelado memang luar biasa do ang berita ni HKBP Pababaru nate. Jaka kekompakan dusni roha terlumubi untuk mempersiapkan masa depan di sarana songonak kalahanon ayon na mara anggona di Borneo nate na memiliki lahan na bidang ate. Tentu itu semua tidak terlepas dari kesehatian ate. Artinya akasada sialah sonod di sada sihabangga honod di lumuwi di HKBP Balikpapan Baruan. Laos di bagas hatikyon kamanginang sahak ma tabeni huriatta HKBP Tarakan Dohot Nasaretos. Saulat nai horas madihita saluhutna. Marsa rumah hita dohot hata nitu hata imana diturpukon di bagasa minggu tadi tikion tersurat di pesalmen 110 mamuka sian ayat sada sahak rudiak sia laos ta jaha majo turpuki secara responsoria. Haleluya, mamuji mahamu ale akanaposo ni Jehovah, puji hamuma goar ni Jehovah. Sian habicaran ni mataniari, ro di hasudutan nado, si pujion goar ni Jehovah. Tungi sema songo Jehovah de batatai, tibui bana marhabangsa. Ibana pahehehon na mekmet sian orbuk, dipatibul do na pugusi sian gabbo. Ibana payan parupuan nahol di jabu, gabeina nalas roha mida aka anakna. Haleluya. Ima sahakna. Huria na hinaulongan nitu hatta Yesus Kristus.
molo posisita sebagai anak, manang sebagai geleng. Ahado na mangojar hita hubana tapasangap naturasta. Apa yang mendorong kita sehingga kita menghormati orang tua kita? Tentu sepakat do hita asing ni hatan itu hatta hati anggo hatan itu hatta nggak pasti ade ipati papigeo hotte hiak kamanginang pati bali mahuni ade anggoi pasti deh jala upikir bali galak kita batak mulu sinuk kuni aitor hafal luar kepala ade pati bali mahuni. Artinya di luar ni pareta manang patik ni debata basi pakat durahita tapasangap naturasta ala holong ni naturasi dohot godang ni pabahenan ni naturasi tuaka yanakon. Artinya secara umum ima dalanna natape rupaning nasohalak bataki hati natape rupaning nasohalak kristeni natape rupaning soha KBP. Memang secara umum namanya kita manusia, anak itu harus hormat kepada orang tuanya. Ima rupaning molo tauji kenapa kita harus menghormati orang tua kita pasangapon naturasta. Tentu tidak terlepas dari kasih orang tua dan banyaknya perbuatan-perbuatan yang telah lakukan di dalam kehidupan anak-anaknya. Jala molo tauji rupaning manukun alani pabahenan ni natoras tuak kainakon, maka kita harus menghormati akka dia ma pabahenanne, akka dia ma perbuatan-perbuatan di netuai tuak kainakon. Tentu sepakat dorahita tungak kamanginang barak kagwarak kita ati. Artinya daktar pajojor kita ate. Bodoh neng baik konota mulai sian siubir dupe ate. Sorang dungi duk sorang ba marsikola minggu. Dung marsikola minggu marsikola. Badung marsikola rufaning patongom mo situ perkerijuan. Sahat tu nama rumah tangga. Begitulah perbuatan-perbuatan yang luar biasa dilakukan orang tua kepada anak. Jala mulu disukun akka dia mai pabahenan manang perbuatan-perbuatan di natora si tonga-tonga di ngulu nya kenakon na memang sulit do hita pajojor honi. Neneng dohono di siak kamanginang do mututur taon lobi sianima naung binain ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni hazol maut taon. Bila orang tua kita sendiri kita sudah menerima begitu banyak kasih dan campur tangan perbuatan-perbuatan baiknya dalam kehidupan kita sebagai anak, apalagi mari bata. Itu yang dohonod di sini. Jadi lobi sian nabi nani natorasi itu kenakon dibayar debata di bagasa muluta. Artinya tidak terhitung dak kabilang kita. Marningoti mak kamanginang diturpuk jami taon mertiting do par pesalmenon. Jadi pemazmur ini menguartakan tentang kebaikan-kebaikan Tuhan itu. Lau suhu memanugihon tuhita saluh jolma asa memuji pasangapon debata. Jadi disude partikian, disude panggulmitan ninguluta,
naik totong ta puji ta pasangap debata songon na tabigi nakaning diturpu jami taon imana di ayat tului ate. Jidok di sisian habicara ne mata niari ro di hasudutan na si pujion goar ni Jehovah. Jadi mulai dari terbitnya matahari sampai terbenamnya. Jelas tudu-tudu di rupani bahwa sejak kita lahir sampai nanti ajal menjemput, ya kita harus selalu memuji, memuliakan Tuhan. Manang mulu secara aktivitas, mulai sian nadungo hita sa purumata, saat tu namurum museborngin nai, ya parpesal menum menugihon, ikut totok kita memuji pasangapon debata. Jadi pamujion ni halak Kristeni, pamujion ni kana porsiai dak cukup hola ditiki songon natapatu pasongonon. Dak cukup hola ditiki namar minggu, dak cukup hola ditiki tabba pasu-pasu di jalo di bagasa nguluna. Dak cukup rupaning holan ditiki adong kenaikan pangkat, kenaikan jabatan, lulus ya sada-sada sekolah, dapotan karejo, tabba jabuna, tabba artana, dohot akka natarajumi, songom peningkatan di bagasan nguluta. Jidak cukup hola ditiki na songoni memuji Tuhani, alai ikut diganup tiki, jala ikut disudiki ada dohita memuji Tuhani. Ima jojo ni turpu jami totu hita akamanginang di bagasan tikion. Jadi ikut toto kita memuji Tuhani. Hurian ahin holongan di Tuhan Yesus Kristus, molos yan hadirion dohot akapabahena ni di bata Jahuba, na ni hati dakon ni parpesalma di bagasa trupukon, adong memang manang napigan narik kotsi parrohahonota, lahu patuduhon pamujota tutuhani di bagasan nguluta. Bagaimana kita menunjukkan puji-pujian kita kepada Tuhan itu? Maka ada beberapa yang disampaikan oleh pemazmur di dalam nas ini. Na parjolo ima pangasahom matotong debata di bagasa ngulum. Pangasahom matotong debata di bagasa ngulum. Nakaning debasian syair ni punguan ina marvelous bagak do guarni pungum munay nang bah marvelous odu pibigi ante dak ko boto manang singkatan manang di ete ne jelo suara munay panaking macai taburu hubigi nah jadi sere naking rupaning nahutakup jala sekaligus itu supaya menjadi pesan yang bisa menyemangati kehidupan kita. Mulu manau peho natamade di Tuhani. Wah itu. Mulu manau peho natamade di Tuhani. Itu kenang nakaning idwate. Jadi bila terjadi pergumulan parukilon manang sai pei do akanasing rupaning ingot ma songon edene punguan ina marvelous nakaning natamade di Tuhani. Artinya ada rencana Tuhan di balik itu. Jadi mulu natamade Tuhani, maka tepatlah seperti apa yang dikatakan setiap ya teh betul nakaning edeni punguan namanya teh. Betul lo ka edde pesaroha nakaning operawa tu petiu teh. Jadi mulu sian edeni punguan namanya nakaning tabigi ikok kutiup totong Yesus ki. Itu teh kamang. Itu nak ingat ikok kutiup totong Yesus ki. Nah, imana kaning deba. Nah, hutakup rupaning sian kurni punguan nama. Jala macita buru tu ngate kompak musi. Kompak torop ade. Mulu badikut tarakan dah. Memang ngajau beda jumlahnya dia. Anak king mulu so salau mengetong anggo merdup 5 lebih hal ate. Luar biasa dia berarti anggo tarengot wak kapar gure dia ni mengulu dupe di gure tu ate. Jelas terlepas ya teh. Sianaka
panugun-nugun ni paditata ate doa kepada dutta ate. Jadi itu ya. Laos sobar benak kaning tu panugun-nugun ni parpesalme diturpukon. Pangasahom ma Jehovah disadok ngulung. Nah kaning didok di ayat opati. Tumibul lo Jehovah siya luhut akka bangso. Digijang niya kalangit duha mulyon na. Artina kamanginang molo didok parpesal menosong ni tumibul lo Jehovah siya luhut akka bangso digijang niya kalangit duha mulyon na. Dangadong nasongod di batatay. Tidak ada yang seperti Tuhan kita itu. Manang na dito nga ni Portibiope, sunguni nang dia kaawang-awang di langitan. Ati. Jadi sungguh dia pero paning gugu ni seda-seda bangso dito nga ni Portibion, pola sungguh nataboto adong dijuluki negara adi kuasa, negara adi daya, negara superpower yang terkuat tuh akan asing. Bohape guguni seda-seda bangsoi, daudo tumibul yang gode batata sian saluh. Jalasudi nai di bagasan gonggoman nado ate. Jadi lau si paingot dei kamanginang mulu pedi taringote parpesal menon asa unang adong na mengandalkan hagugo dia pedi tonga-tonga ni Portibion. Jangan pernah ada yang mengandalkan kekuatan apapun di tengah-tengah bumi ini. Songo bangsa Israelina julu, ade. Memang mereka sering mengandalkan kekuatan-kekuatan bangsa-bangsa yang di sekitar mereka, seperti Mesir aka bangsa asing. Diri punasi dari paning laho meneluho muswi, aikom mangasaho bangsodo. Jadi mereka cenderung menunjukkan sikap mengandalkan kekuatan satu-satu bangsa. Nah, termasuk tuh nang taringot tuaka parsobaupe. Mereka sering juga tergoda untuk mengandalkan dewa-dewa Baal. Laho mencapai akan sinakapan ni rohana sida. Di bahini ma diturpuk jami tahun di Johor do tunasida ikon sasada debata jahu basa bindo na patut si pujion jala si sobbawon. Ikon ido. Jala hataridani pamujioni iman ekon hola debata jahuba si pangasahonotton ay hola nibana do natumibul sian akka gugon ni bangsu dia pe songoni nang akka debata silibat dia pe jala digijang ni akka langit do hamuliaw ni Tuhani jitumibul lo Tuhani siani sudi nah asal songi do kamangin nang turpukon paingot totu hita sudi molo didok nak kaning tapuji magor ni Jehovah. Berarti hataridani pamujiota baik kode bata sa bingo si pangasahonota hidotto ikko de batado pangasahonota lau manaluho nakadie pe paru kilo na socod de tonga-tonga ni nguluta lau songoni lau mencapai akan taparsita. Jadi orang yang selalu memuji Tuhan maka untuk selanjutnya dia pun akan selalu mengandalkan Tuhan. Itu dah. Alangkah kelirunya bila seseorang katanya memuji Tuhan, ya, tetapi yang diandalkan bukan Tuhan dalam hidupnya. Malah yang diandalkan adalah dirinya sendiri, kepintarannya, kekuatannya, uangnya, hartanya, nah itu yang diandalkan. Jadi orang yang mengatakan dia memuji Tuhan, padahal yang diandalkan bukan Tuhan, nah itu keliru. Karena itu bila pemazmur mengajak kita untuk selalu memuji Tuhan, maka sudah tentu hanya Tuhan jugalah yang menjadi andalan kita untuk memenangkan segala perkara hidup yang kita hadapi. Amin, amanginang. Jadi sungguh diperupani akka ela-ela nadong di tonga-tonga ni ngulut tahun asa mengandalkan akkai sudah. Torotapi. Terpadau.
Lai hola di batado si pangasonota. Karena Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang kita andalkan, tumi bului sesaluhna. Nah, Jaladangarong sada bangso manang hagugo diepe di toro ni langiton na sanggup mengatasi kuaso ni tuhatai. Alani sepangasahom ma di bata di bagasang ngulum. Ima tadana na setotong tapuji tuhatai. Jadi solat nai halak nasi memuji Tuhani tadana dia akan selalu mengandalkan Tuhan. Imana perjulak kamangina. Nanti nonahon ni par pesalme di bagas satu pokok tu kita. Jadi mari kita memuji Tuhan. Yang guna memuji Tuhan nggak pasti ate songon perminggota tu partangyangatta, tapi kan tidak cukup hanya ritual-ritual yang seperti itu. Tapi kita juga harus benar-benar menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Seperti turpuk epistel tadi. Unang gabe songon juara bagas nagiduk. Dak setia ibana. Alai ikut gabe songon nakka juara bagas nagiduk mate. Apapun misalnya yang dipercayakan Tuhan dalam kehidupan kita, ya mari kita serahkan itu kepada Tuhan, dan pemergunaannya juga tapangasahot tu hatai. Asabuhi dame, asabuhi sonang pakelalata. Tidak sedikit juga orang, ya. Jelas songon di hudan ini hubasa rupaning di daerah Bekasi, ate. Berak bilang bisa sitonga pigar tanyo nate. Jabuna filana dope alai hiraswadong hadamion di tonga-tonga ni rumah tangga. Nyadak pola itu memponi siba. Alai molosian taringot tua kaharingasonna tu parhurion hurang dok. Nah, jadi berangkat siani rupaning ba adong madugan anda hurang mangasahot Tuhani maraun inarohama. Nasai haguguun na hamoraon na habis taran ne mara jedendal hukon. Sehingga gabe songon na hurang kedamayani doh keharmonisani di tonga-tonga ni uluna. Jadi mari kita selalu mengandalkan Tuhan sebagai pertanda kita setia memuji memuliakan Tuhan. Napadua nak kamanginang marserep ni roha mahita, ya. Merendahkan hati. Tapi gino nak kaing di bagasa trupukon ati peti bodi bata jahuba marhabangsa. Manang dia diam di tempat yang tinggi. Alai di paserep do dirina manatap. Dia kana di langit dohot na di tanoon. Imana king na di ayak onomiate. Di paserep do dirina. Direndahkan. Jadi songonima kekaguman ni parpesal menon. Nang PH dirion ni debata maringanan diinganan na sumangat berdiam di tempat yang paling mulia. Alai di patutoru do dirina. Laho manatap akka na di banu gijang ia menambar tudu-tudu akka na di langit. Laho songoni laho manatap akka na di tanoon. Buharo-haroa kenyataanna ternyata tak terlepas yang akka gurang ni pardangolan. Banyaknya kehinaan di tonga-tonga ni hasin ono. Atau songo dido de bata patu pahon manang patuduhon na di paserep ibana dirina. Dia merendahkan dirinya. Na parjolo jepak kita mai di bagasa diri ni tu hatta Yesus Kristus. Marhite tu hatta Yesus di patutoru do dirina. Nagabi panguloy di bana pay mamate ninna di Filipi 2 ayat 8. Bahkan pola tung mate tersilang ibana. Itulah cara yang dilakukan oleh Tuhan Allah dalam merendahkan dirinya di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi adi perupani di bata di ibana di rumari do dirina jala disulukur rupani hatuban. Gabe sumat tuzolma do Jepang di ibana. Jala rumang jolma dapot di ibana. Begitulah cara Tuhan merendahkan dirinya dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Holalawa, holala manubusau, holala manubuso,
holala manubus cita kamanginang. Dia harus rela turun ke dunia ini. Manubus jala peluh kita. Ima argani ngulu tahun di Tuhan. Jadi luar biasa. Kepedulian Tuhan. Dia mau pas repot dirinya. Dia mau merendahkan dirinya. Ngajarang ra mulu hita jol mas niate. Aitor tubura tu pikiran na. Lah ima dong aku manang lah tu si mau itu renon narurate. Apalagi ngarung jabatan na hiya kan. Manang tibu mas status na di tonga-tonga ni sosial nikuma ate. Jangankan wala mardonga pera tu naso sa level na ngaitor songon na. Bah. Masalah naruhana. Tapi Tuhan bukan seperti ini. Di paserep do dirina. Laos ima tonga kamanginang juju nang di tonga-tonga ni nguluta. Mulut tu hati sendiri PHP di paserep dirina berarti hita na hinokop naon ikon dohok do hita paserep rohata. Haserepon ni roha itulah juga pertanda bahwa dia selalu memuji Tuhan di dalam kehidupannya. Jadi halak na memuji di bata ikor radedo maniru pabandi tuhatai. Dungina mangihut di pasir di bataro dirina. Lahu manugu jala pati bulho nakana porsea siap pardang olanda. Didok naking di bagasa trupukon ibana pahehehon name metsian orbuk. Di pati buldo na pogosisian gabbo lahu pahudulhon ibana top dohot akaraja ni bangsona. Ditogu di batado hita sian hame meton dohot hapugusutay. Jadi omma menebay semangat, menebay gugu, papos rohata kamanginang. Ahape hame meton na songgok di bagasang uluta. Manang alani artape na mungkin dang polay ko sa songod donganna. Manang sian sudu status pekerjaan, status sosial, mungkin dak songon hala na asing, gabe songon na dangol, songon na met pakilalaan na. Marhiti hatan itu hata di bagasa tikyon, di pabotoho do, tuhita sudina. Pabuabu hape me ni hazol mauta. Buhape pogos ni hazol mauta. Hidup kita berharga di mata Tuhan. Dia mau datang untuk mengangkat. Laho pahehehon. Hame metotai. Hapugusutai. Tentu hal itu sangat nyata kita rasakan. Lumobi adalah kita batak akek kamanginang ate. Enggo soalani berita nauri raksa hati tatu belik papanon. Wah toho dia kamanginang. Saat dohita tu belik papanon. Mulu soalani berita nauli. Budura sahat alai alanunga mangulu berita nauli bagasang luta dohonot tado justru alani berita nauli do ate. Jala memang mari hite berita nauli macce gudang gututu akka peningkatan di pahehe di batado mulu tengok sama bangsa Batak ate. Be nagurang di kaboy do najulu akka puta kan. Merpogus met alai di pahehe doi ate. Semuanya diangkat. Sehingga gabe saat tu si berberlusung ate. Manang di dia penwengon seronggo Jepang halak Batak. Jala tarlumubi di tonga-tonga ni bang sorok negara tope termasuk diperhitungkan do hita halak Batak. Tentu tak terlepas sudinai. Namek metian nakpe otik secara bilangan tak terlepas alani barita nauli natajakon di bagasan nguluta. Jalan marhiti barita nauli di pahehe ate di pahehe. Jadi barang siapa yang senantiasa menjadikan firman Tuhan sebagai terang dan sulu dalam kehidupannya pos marohama kamanginang. Mulu songon na sebi-sebi pe pamerengan edongam mutuho songon na anggap sepele songon na sodyang gak rupaning pamek metu di ida. Ingok ma marhiti hatan itu hatta di bagasatikyon. Berharga doho dia dupan itu hani. Mulu seberharga do pading dibaen manang diberek kalak ngulum alani statusmu alani perkerejuanmu
dohot alani keberadaanmu saulat na ingot ma. Anggu dedo pani debata argado gulum di Tuhan. Alani ma gabe sada sitiru do napinatu pani Tuhan tau di tonga-tonga ning uluta. Dia telah merendahkan dirinya. Nunga di paseret be dirina tu tonga-tonga ni portibion. Totu marhitei sude akka noktinubis tu hatepe ikon maniru pabani tu hatta Yesus. Paserepot dirita songo tadani pamujota tu hatta. Ay marhita na di paserep di bata dirina gabi di pahudul lo hita harap dohot akka nasangap. Jadi setiap orang percaya yang telah diangkat oleh Tuhan kita akan didudukkan menjadi anak-anak Tuhan. Di pahudul gabi akka anak kon ni debata. Di baheni jangan lagi ada yang mau kembali kepada lumpur dosa. Unang biadong nasa lomorohana mergulu gabboni dosai. Songonido nang akka parupuan nahol nak nido di bagasat trupukon. Debata payan parupuan nahol di jabu. Gabe ina nalas roha mida akka anakna. Tengok dosongon namasa di si Hana. Ima omak ni si Samuel. Doho di si Elizabeth ate. Omak ni si Johannes. Nahol hiado nasida. Alai marhite asin rohani debata. Di pamasa do halongangan. Di pamasa do mujizat. Gabe tarben nasida ma marlas roha mida akka anakna. Akka manginang dangadong nasar patu pa debata. Detik kena parpudion torop do akka ina nahol. Dak sudak marlas roha. Allah di luas Tuhanido marlas roha marhitina mengadopsi kadak danak. Termasuk namang hite akka kemajuan di teknologi. Ipe dipakai jala di luas di Batadon waingon. Lahu pasauton akka nahinirim ni sada-sada keluarga. Alani marningot sude holong doho pabahena ni debata naso tarpa jojor hita di nguluon. Totong mata puji tapasangap debata. Di sude perdalanan ni ngulut tahun. Jala tapatuduhom may marhite-hite ngolu nasa totong mga sahod debata. Jala totong ma marserep ni roha. Ima hatridan ni haleluyata tu debata naung peluahon jala memasu-masu nguluta. Amin. Martang yang mahita. Mulai hati maali Tuhan. Nunga di pakuling yaw kami. Marhite hatam na bediyay. Urupi jala paraguguy mahami tutu. Jinalaho mamuji pa sangapoko. Jala tarida may marhite-hite ngulu na totong mga sahok ko. Duhok ngulu na paserep por roha nami di dupam. Asiroha mali Tuhan. Sa luas mahami tutu. Laho pasangapon jala mamuji ho. Marhite panggulu medul na kangulu nami. Siya tiki tu tiki. Ale Tuhan de bata Jehovah. Moliate ma di parsoran nami di bagasa tikyon. Posorohan nami Tuhan. Todim todi perbadai ma. Nasema masu-masu tarlungu bisa luhu ruas ni huriam. Dohok perhaladum. Na adong di HKBP balik papan baruon. Totong ma di bagasan panggonggom yang munasida. Luas ma marhahi pason nasida lahu manguduti akka ulun nasiga no pari. Jala luas ma tongali Tuhan madayaka tabani pasu-pasum dope tuaka tikinaro. Jala mulu tungadongali Tuhan siat tonga-tonga ni ruas ni huriam. Nadong dia kabifi balik papan baruon. Natongon marukil. Natongon di bagasan parsahiton. Natongon di bagasan akka hasusan ni ngulu. Talungubi Tuhan songon hatami gebe songon na me pakilalana. Gebe songon na dangol pakilalana. Asiroha mali Tuhan. Pasahatay menasida terupa munabadi. Homa nasi memasu-masu jalan apa hehehon. Atau ngali Tuhan. Dina mulak penok kami siya bagas ceromon. Pos roha nami Tuhan. Mulak mahami di bagasan hadami dohot sonang iroha. Jala dina tolhas pihami tu ganu bagas nami be. Totong mahami.
taruli diaka raga meni pasu-pasum. Dikijang ni sudile Tuhan, urasi hami dosa pangalason nami. Allah ni holong roham, mar hite-hite Kristus Yesus si palua hami. Amin. Tapuji ma Tuhata sia buku nomor 450 ayat sadado rukna laos disomba tapapungu pilihan tu biaya pelayanan dari tu pelayanan HKBP distrik 27 Borneo. Oh
Tatangnya koma pilih tahun tuadu pani debata martang yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haruan ni saluhut sileuh-leuh nadengka dohot nasulibasa na maliutus. Hupasahat tami ma sian nanilehom itu hami. Pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godam ni silaw lehom itu hami. Asalam girgir hamadok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang, saya pinarbadi maguarmu, saya romahara jaumu, saya sauk malomo ni roham di Bono Tongaun songon na di Banua Gijang, leho matuhamis dari yon hanguluan siapari, saya sama dusanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jaleramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatambuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatambuhina tuho. Jala di pasaur homadamena tu todim.